Киһи аймахха олох баарын тухары театр тыыннаах диэн киэҥ туттар киһибит, Саха АССР РСФСР үтүөлээх артыыһа Федот Потапов этэн кэбиспитинии, кырдьыга даҕаны оннук. Федот Потапов биһиэхэ биир дойдулаахпыт уонна театр муҥура биллибэт киэҥ эйгэтигэр суолу тэлбит, саҥа саҕахтары арыйбыт киһинэн буолар. 1929 сыл алгыстаах абаҕа Таала алааһа ахсынньы иккис күнэ. Бу күн 95 сыл анараа өттүгэр саха норуотун дьолугар чаҕылхай артыыс, уһулуччулаах режиссер Федот Федотович Потапов күн сирин көрбүтэ. Оҕо сааһыттан Дьээбэ диэн дьиибэ ааттаныаҕыттан кини артыыс буолан тахсыыта төрүөҕүттэн төлкөлөммүт курдуга. 16 сааһыгар Саха драматическай театрын студиятыгар киирэн, үөрэнэн баран, республикатааҕы куукула театрыгар икки сыл артыыһынан үлэлээбитэ. Ити театр сабыллыбытын кэннэ Ньурбатааҕы колхоһунай театрга эмиэ икки сыл үлэлээбитэ. Онтон Щепкин аатынан театральнай училище национальнай студиятын туйгуннук үөрэнэн бүтэрбитэ уонна Саха театрын артыыһа, салгыы режиссера буола үүммүтэ. Бу кэмҥэ айымньылаах үлэ аартыга балысханнык барбыта, араас элбэх пьесалар спектакль буолан турбуттара. Кэлин Ньурба драм театрыгар артыыһынан, Нюрюнгри кукла театрын саха труппатын режиссерунан айбыта-туппута. Ол кэннэ олоҕун тиһэх күннэригэр диэри тапталлаах сахатын театрыгар мэлдьи күүтэр көрөөччүлэрин туһугар баар талаанын барытын арыйбыта. Айар үлэтин күөгэйэр күннэрин Иван Михайлович Гоголевтыын ордук тапсан, үлэнэн доҕордоспуттара, театр бай байҕалын умсулҕаннаах эйгэтигэр үлэлээбиттэрэ. Федот Федотович удьуорун ууһун, олоҕун уйгутун тапталлаах кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, сыдьааннара салҕыыллар. Үтүө киһи аатын үйэтитии, ахта санаан ааһыы, уостубат, уҕараабат. Ол курдук, 1996 сылтан Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтэ Федот Потапов аатын сүгэр. 85 сылыгар ытык киһибитигэр памятник уонна сквер турбута. Төрөөбүт, үөскээбит Абаҕатын народнай театрын кэнчээри ыччаттара, кэскиллэрэ Маска театр студията кини аатын сүгэрэ элбэҕи этэр. Талааннаах артыыс, уһулуччулаах режиссер Федот Потапов аата үйэлэргэ ааттанар.